Bon, نبداو في l'épisode هذايا ب les exercices corrigés. نشوفوا quelques exercices باش نصلحوهم ان شاء الله. Allons-y. Alors, اش قال l'exercice? Soit x une variable de densité de probabilité, DDP هذه, c'est-à-dire densité de probabilité de f de x définie par f de x égale 1 moins x sur 2 si x comprise entre 0 et a ou égale à 0 sinon. باهي. أول remarque لهنا، هذه c'est une fonction de densité. أول حاجة، ال remarque الأولى باش نعملها، ريت كي تبدا fonction densité ولا variable aléatoire continue، ريت ال signe هذه inférieur ou égal، عندهم نفس ال sens، عندهم كيف كيف نفس المعنى، والا supérieur ou supérieur ou égal كيف كيف، puisque هو c'est une variable continue. واضح؟ باهي. ثاني remarque، في l'exercice de densité هذوما يلزم l'étudiant يلزم يصور ال courbe قدامه باش تسهل له الخدمه الكل. تحب تسهل عليك الخدمه يا خويا في ال variable aléatoire continue، ريت ال fonction densité هذه صورها، يجي قدامك صورها هكا بستيلو هكا تك. شنو عندي يعني؟ قال لي راهي من ال zéro لل a، soi-disant هذا ال zéro، ال a normalement باش يكون اكبر من ال zéro خاطر voilà. نجي لهنا ونعمل a هذا. Donc باش نعمل، نشوف، قال لي راهي égale 1 sur 1 moins x، c'est-à-dire ال courbe باش تكون له هكا بالضبط. C'est une courbe en cloche، تتسمى courbe en cloche. هذه هي 1 moins x sur 2، voilà كيما هو بالضبط قال. Sinon قال لي راهي égale zéro. هذا لهنا ال courbe ما فهمتش، donc راهي égale zéro sinon. هذا ايش معناه؟ باهي، لهنا جا قال لي première question، قال لي déterminer A pour que f de x soit une densité de probabilité. باهي، خلينا نركزوا شويه بشويه بشويه على ال question، بال question. ريت قبل في l'exercice كنا نخدموا، par exemple يجيب لك fonction يقول لك déterminer ولا vérifier ولا montrer que f de x est une densité de probabilité. Sir monsieur، اخي فما ينجم يجيب لك والعكس، oui. Donc les questions هنا في densité de probabilité هما اثنين: يا اما يجيب لك fonction ويقول لك vérifier لي اللي هي راهي densité de probabilité، والا يجيب لك fonction ويقول لك راهي fonction وراهي densité de probabilité mais chercher des inconnues. Les inconnues هذوما وين ينجم يكون؟ ينجم يكونوا في les bornes لهنا، كيما l'exercice هذا موجود ال a، كيما تنجم تكون لهنا، وكيما تنجم زاد يكونوا les inconnues في وسط ال fonction carrément. حتى نشوفوا des exemples كيف هكا، d'accord؟ به، mais le plus important كي يقول لك هو fonction densité de probabilité، ايش معناه؟ يعني راهو l'intégrale من ال zéro لل a de f de x à quoi égal؟ هذا par définition égal f de x d dx doit être égal à 1، خاطر هو قال لي راهي c'est une densité، ونعرف انا densité ال calcul de l'aire نتاع ولا تحت ال courbe toujours égal à 1، c'est-à-dire هذا كله égal à 1. واضح؟ به، خلينا نشوفوها l'exercice هذا، mais après من avant، سامحوني. Alors appuyez sur pause, cherchez bien cet exercice, puis seulement après avoir bien cherché, regardez la correction. Allez. Alors, نصلحوا l'exercice نتاعنا. Question numéro 1. قال déterminer A pour que f de x soit une densité de probabilité. En fait, densité de probabilité, قلنا أنه l'aire égale à 1, c'est-à-dire l'intégrale من 0 لل a de f de x d dx égale à 1. Ok؟ باهي، نمشيو نحسبوا، نحطوا ال fonction تاعنا من 0 لل a 1 moins x sur 2 d dx égale à 1، خاطر قال لي راهي c'est une densité. Donc je dois chercher ال primitive تاع ال quantité هذه اللي هي 1 moins x sur 2. Donc ال primitive تاع constante هي x، ال primitive نتاع moins x sur 2 soi-disant نقولش انت moins 1 demi x، ال primitive تاع x شنو هي؟ هي x carré، voilà. مثلا هنا ال x ما تقولش عليها x à la puissance 1، ولا ال primitive نتاع شنو هي؟ هي x carré، يعني x 1 plus 1 sur 1 plus 1، تولي لي x carré sur x carré sur 2، voilà. وهي كلها sur 2 تولي لي x carré sur 4، x carré sur 4. هذه الكل quantité هذه الكل تولي x carré sur 4، voilà. هذاك علاش انا حطيت x carré sur 4. Donc dans les accolades. من 0 لل a égale 1. باهي، تو باش نعمل f de a moins f de b. لهنا هذه f de a moins f de 0، سامحوني، على خاطر في ال b عندي 0، donc moins f de 0. F de a نعوض ال x بال a، c'est-à-dire a moins a au carré sur 4، وال f de 0 نعوض ال x بال zéro، كلها باش تعطيني 0. Donc اش قعدت لي؟ قعدت لي a moins a au carré sur 4 égale 1. باهي، كيفاش باش نطلعوا ال a؟ اسهل حاجه انك تجيب ال moins un لهنا، واش تولي لي؟ ونحط le plus haut degré هو الاول، donc تولي لي moins un quart a au carré plus a، وجبت ال moins ال un من هنا على اليسار، يولي لي moins un، moins un égale zéro. اش ولات لي ال fonction هذه؟ ولات لي polynôme de second degré، هاك a x carré plus b plus c plus b x plus c. كيفاش تتحل هذه؟ تتحل بال delta. ال delta هي b au carré moins 4 a c. راهو برشا باش تجيك من الفازات هذوما. هذا علاش ديما نقول لكم راهم les étudiants مش مشكلتهم انهم ال base نتاع ال maths نسينو، donc هاكو كل مره قاعد نعمل لكم في rappel. Donc ال delta هي b au carré moins 4 a c. به، لهنا شنو هي ال b؟ ال b هي شنو؟ ال facteur في ال a هو a. ال a هي شنو؟ Faites attention، مش نقصد في ال a au carré هذه، راه ال a نتاع soi-disant هذايا x، خذ باش ما تغلطش، x وهذايا x. باهي، شنو هي ال b؟ قلنا هي شنو ال facteur اللي في ال x لهنا؟ هو a. شنو هي ال a؟ هو شنو ال facteur في ال x carré هذه؟ هي moins un quart، donc ال a لهنا هي moins un quart وال c هي moins un. Donc نعوض، نعمل b au carré هي 1 au carré moins 4 fois a اللي هي moins un quart fois moins 1 اللي هي c égale 0. نلقى الدلتا تعطيني 0. وقت الدلتا تعطيني 0، شنو هي ال solution؟ C'est une solution double اللي هي شنو؟ Moins b sur 2 a. نعوض ال moins b، c'est-à-dire ناخذ ال 1 ونزيدو moins، donc moins 1 sur 2 a. ال a هي moins un quart، donc 2 fois moins un quart اش تعطيني؟ تعطيني تخش عليها moins 2 sur 4 اللي هي moins un demi. Donc moins 1 sur moins un demi هو égal à 2. Donc لقينا ال a نتاعنا هي 2. نجي لهنا ونعوض ال a بال 2، d'accord؟ مريك. باهي، هذه هي ال solution الاولى نتاع ال question. ال question الثاني قال لي soit a، bon، هنا déjà عطاك égal à 2، déterminer la fonction de répartition de x. Les questions هذوما ومعاهم ال calcul de probabilité وال espérance وال variance، هذوما كل ديما يجيو راهو الحقيقه، باش نشوفوهم في les exercices الكل généralement. باهي، توا ركزوا معايا شويه في ال fonction de répartition. تذكروش في ال statistique descriptive وقت اللي نقروا variable continue، هكا يبدا بين les intervalles هذايا، par exemple هذا ال intervalle الاول، ال intervalle الثاني، ainsi de suite. عندنا هنا soi-disant عندنا ال petit f i، ال fonction relative، وعندنا ال fonction de répartition اللي سميناها fonction cumulée croissante. هذه قلنا toujours ال fonction الاولى هي تاخذ ال f الاولى اللي هي f 1 هنا، هذه ال f 1. الثانيه donc هي ال f 1 plus f 2، soi-disant هذه f 2، voilà، هذه f 1 plus f 2، c'est une fonction cumulative. Donc حتىكش لوين توصل؟ توصل حتىكش لل somme totale نتاعها هي 1، voilà. Donc احنا توا en train de chercher cette fonction de répartition. باهي، اش قال لي هو؟ القاعده في ال cas continu، في ال variable aléatoire continue نتاع ال fonction de répartition، ها هي نكادري فيها بال vert. هذه هي f de x égale هي en fait c'est la proportion de x grand X، سامحوني هذه نسيت ما inférieur ou égal à petit x ولا k، voilà. Donc à quoi égal؟ هي l'intégrale moins l'infini حتى كش x de f de t fois dt. شنو هي monsieur x من فوق و dt؟ Bon، علاش ما نجموش نحطوا x لهنا و x لهنا؟ على خاطر ما تنجمش تحط انت fonction densité فيها ال x un intervalle و inconnue à la fois، ما يجيش. Donc كي تحط انت ال x لهنا، خاطر قاعده، donc يلزمك تعوض لهنا، تعوض variable اخر، حط t مثلا، حط اي variable اخر، ما تخليش les deux variables يبداو à la fois في ال borne و à la fois تلقاه في ال fonction، خاطر ما عندها حتى sens. Donc القاعده نتاع ال fonction de répartition هي l'intégrale moins l'infini de x vers x de f de t dt. باهي، نرجع لهنا لل schéma. Donc انا je dois chercher la fonction de répartition تاع ال courbe هذه الكل ولا ال densité هذه الكل. باهي، كيف؟ قلنا راهي fonction de répartition, c'est une fonction cumulative, donc باش تاخذ هذه ال partie هذه ومن بعد باش نحسبوا هذه قداش ومن بعد باش نحسبوا ال partie هذه. Donc رانا باش نقسم ال fonction de répartition هذه مثلا في l'exercice هذا باش نقسموه على ثلاثه مراحل ولا trois cas. ال cas الاول وقت لل x strictement inférieur à zéro اش تعطيني fonction de répartition، ومن بعد نقول وقت ال x comprise ما بين ال zéro وال a اللي هي لقيناها بكري deux، هذه بين ال zéro deux، donc اش باش تعطيني ال fonction de répartition. ومن بعد باش نشوف الثلاثه مع بعضهم خاطر هي c'est une fonction cumulative، باش تحسب هذه مع هذه مع ال partie الاخرى، انا ال partie الاخرى اللي هي وقت ال x strictement supérieur à 2. باهي، خلينا نبداو من الاول بشويه بشويه. Si x strictement inférieur à 2، ها واش نكتبها، نقول si x strictement inférieur à 0, donc la fonction de répartition من moins l'infini x f de t dt à quoi égale? Égale à moins l'infini jusqu'à x من moins l'infini de x 0 dt. علاش؟ خاطر لهنا قال لي يا ودي راهي ال fonction de répartition هذيا راهي égale 1 moins x sur 2 juste كي تبدا ال x محصور بين ال zéro وال deux. لو كان à part ça راهي égale zéro، هاي يعطيها لي لهنا. Donc automatiquement نقول له راهي وقت لل x strictement inférieur à 2, fonction de répartition تاعي تعطيني zéro. باهي، تو نتعدل لل borne الثاني ولا l'intervalle الثاني اللي هو بين ال zéro وال deux. اش نقول؟ نقول si x comprise ما بين ال zéro وال deux, donc la fonction de répartition à quoi égale? هي الاولى، هاك الاولى اللي حسبناها هذه ولقيناها zéro، هاي من moins l'infini لل zéro حسبناها déjà ولقيناها égale zéro هذه. باهي، علاش نكتبوا فيها تو monsieur? Oui، على خاطر c'est une fonction cumulative، تحسب كل تهز الكل مع بعضه. Donc plus توا من ال zéro لل x de f de t dt. انا كتبت فيها، donc علاش؟ خاطر قاعدين نتحول. تو انا ال partie هذه حسبتها، c'est bon، لقيتها zéro. تو باش نحسب ال partie هذه، هاي ال partie هذه اللي هي ال f de t dt، donc باش نعوض بال fonction تاعي اللي هي 1 moins t sur 2، نعوض x بال t dt. Donc لقينا هذه، قلنا راهي zéro، هاي déjà حطيتها zéro، وهذه je dois chercher ال primitive نتاعها. ال primitive نتاعها من zéro لل x de 1 moins t sur 2 qui est égal le primitive نتاع 1, c'est une constante, donc t، وال primitive نتاع t sur 2 حسبناها كيما بكري في ال x هو t carré sur 4. Donc من 0 لل x، donc نحسب ال f de x moins f de 0. Donc ال f de x نعوض t بال x تعطيني x moins x carré sur 4 moins 0. Normalement هنا moins 0، انا ما حطيتهاش. Donc شو قعد لي في ال fonction de répartition? À quoi égale? هي x moins x carré sur 4. C'est bon، لقيناها ال fonction de répartition هي. تو واش مازال؟ ال partie الاخر، ال partie وقت ال x strictement supérieur à 2. Donc si x strictement supérieur à 2, donc la fonction de répartition اش تعطيني؟ هي كلولة بالكل، هذه مع هذه مع جديدة هذه. Donc نكتب لهنا هي l'intégrale من moins l'infini ل 0 f de t dt plus l'intégrale من 0 ل 2 اللي حسبناها بكري f de t dt plus توا جديد l'intégrale de من 2 لل x حتىكش ماشيه حتىكش ال x الله اعلم plus l'infini لهنا، فهمت؟ F de t dt هذه à quoi égale حسب رايك؟ ها هو نرجع لهنا وقال لي راهي égale zéro. علاش؟ خاطر قال لي يا ودي راهي ال fonction راهي ال densité هذيك راهي valable 1 moins x sur 2، راهي valable كان كي تبدا ال x محصوره ما بين ال zéro وال deux. Ailleurs, c'est-à-dire كاني اصغر من ال zéro ولا اكبر strictement من ال deux، راهي égale zéro. Donc نجي لهنا ونكتبها égale zéro. هذه زاده تعطيني zéro. اش قعد لي ال fonction؟ قعدت لي كان ال partie هذه اللي هي هذه. Donc نمشي نكتبها هي t moins t carré sur 2، ال primitive نتاعها plutôt من ال zéro لل deux. كي حسبناها هذه بكري شو لقيناها؟ حسبناها لهنا هاي بال x، اش لقيناها؟ لقينا نعوض ال t بال deux تجيني 2 moins 2 au carré, c'est-à-dire moins 4 sur 4, c'est-à-dire 2 moins 1, 4 sur 4 est 1, 2 moins 1 quoi égal? تعطيني 1. Donc هذه fonction de répartition في ال borne الثالث. Donc نجي نقول la fonction de répartition égale à 0 si x strictement inférieur à 0, égale à x moins x carré sur 4 si x comprise ما بين 0 و 2 و égale à 1 si x supérieur à 2. باهي، باش نثبت روحي انا صحيح، قلنا هذه كي نعملوا لها ال dérivée يلزمني نلقاها قد هذه بالضبط، هاي قد هذه. D'ailleurs كان لاحظتوا شي حاجه، فما فرق، هذه fonction كبيره majuscule وهذه fonction minuscule. Donc هذه راهي هذه راهي ال dérivée نتاع هذه. Donc merci. نكملوا l'exercice في l'épisode الجاي.